Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктарының башкорт телендәге сыгарылышы. Студияла Алина Садрединова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында кыскаса. Район хакимияте башлыгы тыл һәм һугыш ветерандары менән осрашты. Ул йылдар һис онытылмас. Яшьтәр Ленинград блокадаһында катнашучы якташыбыз Рауза Шәймәрдәнова менән осрашты. Катын-кыз һаулыгы һәм сабый гомере хагында торучылар һөнәри байрамдарын билдәләне. Район хакимияте башлыгы Марат Гайсин еңеү көне алдыннан тыл һәм һугыш ветерандары менән осрашты. Күптәнге традицияга әверелгән был осрашу быел яңа форматта үтте. Йыелучылар рәсми булмаган шарттарда сәй табыны артында осрашты. Безнең киләһе сюжетыбыз ветерандар менән үткән осрашудан. Илебеҙҙең киләсәк яҙмышын хәл иткән Бөйөк Ватан һуғышы осоро йылдан-йыл алыҫлаша бара. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, шул дәһшәтле йылдарҙың тере шаһиттары, ветерандарҙың да сафы һирәгәйә. Уларҙың ватан алдындағы батырлығын оноторға хаҡыбыҙ юҡ. Рәсми мәғлүмәттәргә ярашлы, бөгөн ҡалала һәм районда 32 һуғыш ветераны, 4 концлагер тотҡоно һәм 1 Ленинград блокадаһында ҡатнашыусы йәшәй. Бөгөн уларға барыһына ла 90 яштан артыҡ китте. 90 яштан уже мына иң олы беҙҙең һуғыш ветераны 92 яшын тултыра мына февраль айында, 99-ға китте инде Хисамуддинов Нуретдин Кашабетдинович. 99 яшкә китте. Ҡалғандар барыһына бөтәле 90-ды үтеп, 97, 92, 94 яшта. Иң йәш һуғыш ветераны 27-нче йылғы 91 яшта. Район хакимияте башлығы Марат Гайсин йыйылыусыларҙы райондың хәл торышы, киләсәккә ҡуйылған пландары менән таныштырып үтте. Еңеү байрамынан да ҡәҙерлерәк, иҫтәлеклерәк көн булмауы һәм йылдағыса байрамды тейешле кимәлдә үткәреү бурысы тороуын билдәләне. Һуғыш йылдарында яңғыраған көйҙәр уйнауы, ветерандар күкрәгендәге орден медалдарҙа ҡояш нурҙарының сағылыуы осрашыуға айырыуса йәм өҫтәне. Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Ғабдел Хайрахимов һуғышҡа 1944 йылда алына. Ғүмерен хәрби хеҙмәткә бағышлаған ветеран бик күп орден медалдар менән бүләкләнә. Мен служить идем, күп ердә служить мен. Сугыш беткәс Кореяда служить итеп 2 йыл. Вот, анан Приморьеда 33 йыл хезмәт иттем өтәсен. Осрашыуға килгәндәрҙең һәр береһенең хеҙмәт һәм тормош юлы ҙур үрнәк фәһем булырлыҡ. Ветерандарыбыҙға иҫәнлек теләп, бөйөк еңеүҙең киләһе йылдарында бергәләп билдәләргә яҙһын тип теләйек. Лилия Хәсәнова, Илһам Солтанов, Яңылыҡтар сығарылышы. Быйыл бөтә Рәсәй Ленинград ҡулсаһы өҙөлөүгә 75 йыл тулыуын билдәләп үтте. Бөйөк Ватан һуғышы тарихында Ленинград блокадаһы иң аяныслы ваҡиғаларҙың береһе. 872 көнгә һуҙылған блокадала яҡташыбыҙ Рауза Сәләх ҡыҙы Шәймәрҙәнова ла була. Ошо көндәрҙә еңеү ирекмәндәре, йәмәғәт ойошмаһының урындағы ағзалары, Ишембай ҡалаһының үҫмерҙәр клубтары ирекмәндәре менән берлектә Ленинград блокадаһының тере шаһиты менән осрашты. Ишембай ҡалаһының йәштәр комитеты ойошторған фәһемле осрашыуҙан беҙҙең киләһе яҙмабыҙ. Киенеп сыҡтым үҙемә. Военный кейемемне. Бик матур. Бөйөк Ватан һуғышы башланғанда Рауза Шәймәрҙановаға ни бары 5 йәш кенә була. Уның атаһы һуғыш башланырҙан бер нисә йыл алда Ленинград ҡалаһында төпләнә һәм хәрби заводта хеҙмәт итә. Һуғыштың тәүге көндәренән үк фронт һыҙығына алына. Әсәһе иһә 3 бала менән бер үҙе сит ҡалала бер терәкһеҙ тороп ҡала. Ҡамалыш ваҡытында бар Ленинград халҡы күргән михнәттәрҙе уларҙың ғаиләһенә лә татырға тура килә. 1942 йылдың октябрь айында Башҡортостанға эвакуацияланалар. Зорырақ семьяларны сразу эвакуировать еттілер. Шuna кем қоя, әненің қойтасы келді өзінің нейіне, Башкириясына, қойтан Башкирияға деді. Шунан қойттық та, әне больниста эшләді, ішке кірді сразу, больниста зор етіп салғандар, эшләргә кеше юк. Бер яғында бесірдік, бер яғында амбулатория булды. Һуғыш тамамланғас, ғаилә Башҡортостанда тороп ҡала. Шатлыҡтарына күрә, ғаилә башлығына һуғыштан иҫән-һау ҡайтыу насип була. 1947 йылда улар Салауат ҡалаһында төпләнәләр. 17 йәше тулыр-тулмаҫтан Рауза Шәймәрҙанова яңы асылған тегеү фабрикаһына эшкә керә һәм хаҡлы ялға сыҡҡансы 40 йыл буйына бер урында намыҫлы эшләй. Фәрит Шәймәрҙанов исемле егет менән сәстәрен сәскә бәйләп, бер улға ғүмер бирәләр. Хаҡлы
ялга сыккас, Ишембай ҡалаһына күсенеләр. Ғүмерен ғәдел хеҙмәткә бағышлаған егәрле инәй оло йәштә булыуына ҡарамаҫтан, баҡса тултырып йәшелсә емеш үҫтерә. Күрше-күләне менән аралашып, Башҡортостан һәм донъяуи яңылыҡтар менән ҡыҙыҡһынып, улы һәм ейәндәренең хөрмәтен тойоп йәшәй. Яҡшы эшләдем, медалдар алып эшләдем. Молодцы. Премиялар алып эшләдем. Добросовестно эшләдем. Фәһемле һәм һоҡланғыс ғүмер юлы үткән, тормоштың һәр һынауынан лайыҡлы сыға алған Рауза Сәләх ҡыҙын килеүселәр һорауҙар менән күмде. Инәй уларҙың барыһына ла ихлас яуабын тапты. Осрашыу аҙағында уның: «Беҙ һуғыш балалары, бер телем икмәккә тилмерҙек. Ошо аяныс йылдар ҡорбандары, астан үлгән балалар өсөн уҡығыҙ, эшләгеҙ, матур бәхетле йәшәгеҙ» тигән һүҙҙәре берәүҙе лә битараф ҡалдырманы. Лилиә Хәсәнова, Илназ Бекхужин, яңылыҡтар сығарылышы. Бала тыуыуы һәр кешенең ғүмерендә була торған иң гүзәл ваҡиға. Статистика мәғлүмәттәре буйынса, Ишембай районында йыл башынан алып 300-дән артыҡ бала донъяға килгән. Ҡалала бала табыу йорто көнөнә 200 ауырыу ҡабул итеүгә иҫәпләнгән ҡатын-ҡыҙҙар консультацияһы эшләй. Районда һәм ҡалала был өлкәлә 300-тән артыҡ акушер хеҙмәт итә. Ошо көндәрҙә улар үҙҙәренең һөнәри байрамдарын, халыҡ-ара акушер көнөн билдәләне. Был хаҡта беҙҙең киләһе сюжетта. Бөгөн беҙҙең уңышлы көн. Сменала 5 бала донъяға килде, тигән һөйөнөслө һүҙҙәр менән ҡаршы алды беҙҙең ижади төркөмдө Ишембай бала табыу йорто хеҙмәткәрҙәре. Таҙалыҡ һәм хәстәрлелек солғап алған бинала көн-төн тип тормай тәүлектең һәр сәғәт минутында улар район ҡатын-ҡыҙҙарына ярҙамға ашыға. Нурия Мөхәмәтйәнова бала саҡтан кешеләргә ярҙам ҡулы һуҙырға хыяллана. Был хыялы уны Салауат медицина училищеһына алып килә. Училищены ҡыҙыл дипломға бөткән тырыш ҡыҙ бына 35 йыл бер урында Ишембай бала табыу йортонда акушерка булып эшләй. Уның фекеренсә, донъяға яңы ауаз һалған сабыйҙар менән тик изге күңелле кешеләр эшләргә тейеш. Һәр бер туған баланы бисмиллаһи-рахмани-рахим итеп ҡулдарыма алам. Балаға ла, әсәгә лә изге теләктәр теләйем. Шул изге теләктәремде теләп, бисмиллаһи-рахмани-рахим итеп, әсәнең ҡулдарына тапшырам баланы. Йөклө ҡатын бала табыу йорто ишектәрен асып ингәнсе, ҡатын-ҡыҙҙар консультацияһы акушерында иҫәптә тора. Һәр баланың иҫән, һәр ағзаһы һау, ваҡыты еткәс кенә яҡты донъяға тыуыуында күп белгестәрҙең хеҙмәте һалынған. 7 ай буйынса уртаса алар менән бергә, бөтә мәшәҡәтләре менән уртаҡлашып, уларға кәңәш биреп, иҫән-һау бала табыуҙарын теләйбеҙ. Мин үҙемдең эшем менән ғорурланам. Тағы ла күберәк бала табыусы ҡатындар булһа, беҙҙең бөтөн коллектив бик шат булыр ине. Беҙ аларға ысын күңелдән ярҙам ҡулы һуҙырға һәр ваҡыт әҙер. Иң ҙур һөйөнөс яңы тыуған бала тауышы. Бала табыу йорто ул ғаиләләрҙе бәхетлерәк, яуаплыраҡ итеп, ата-әсә бурысын йөкмәтеп, бөгөнгө менән киләсәкте тоташтырыусы өмөт күпере. Был өлкә хеҙмәткәрҙәре хеҙмәтенә һәр кем мохтаж һәм улар оло хөрмәткә лайыҡ. Лилиә Хәсәнова, Илназ Бекхужин, яңылыҡтар сығарылышы. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.